hamya. Kaijak paikha chwng, court marriage. Rang mankha khe bo tamo le, tamo le khainai bo, baki bono ang rang rohornai. Bono ang tam dorkar se rang rohornai do sala. Hello, bayapsong, hai hai lamsugo ani YouTube channel o. Bayapsong, puilano Happy Independence Day. Jotono kaham kwrwng tongbaidi. Hwnkhe bayapsong, tinini video hwnkhe chini khoroksa bukhukjwk Naithokti. Hwnkhe norok waisa thanai video rogo norok nugwi mankha na chini Naithoktini video. Bo kaijaknai hwnwi samani bini chwla bai. Hwnkhe tabuk finally bo kaijak sinai. Hwnkhe tabuk finally court marriage khai nakha bini chwla bai. Hwnkhe tai chwla tabuk tai kharwi maliya. Ekbare tala ri rijakha tabuk bini chwla. Hwnkhe bo tabuk court marriage khai nakha. Hwnkhe bo waisa thanai video o bo saka, chwng kaijaknani naikha phainai maso hwnwi bo samani kok tongo. Jara a video nukya kho hwnkhe norok thangwi nai, a video click khainai, norok video nai naidi hwnkhe sai manai full A to Z bo aphuru sai khwna rimani bo kaijaknai hwnwi nai bini chwla bai, hwnkhe tabuk bo finally bo court marriage khai nakha, ekbare tala ri rijakha, tai kharwi maliya chwla, hwnkhe bono ekbare duri bai tight khe khainai nakha, tai chwla kharwi maya jat khe. Hwnkhe bayapsong norok video nai naidi, er pore norok comment khai sadi. Hwnkhe o bukhukjwkni khuktwino norok khwnai manai, Naithoktini khuktwino norok khwnai manai. Bo tamo tamo hwnwi nai saka, bahai khe court marriage khaikha. Hwnkhe norok khwnai manai A to Z. Video nainani swkang jara subscribe khaijak hwnkhe subscribe khai nadi tabukno, hwnkhe like, comment tai share khai thani kwbang kok o video no share khai ridi bayapsong. Phaidi nailaigana video. Finally, chwng tabuk o 12 tarik miya special day samani, miya kaijak paikha chwng court marriage. Hwnkhe norok le hino kaijak galak tabuk baire thake tam tam rok hinwi saka. Already chwng kaijak na. Kaijak paikha. Tabuk hwnkhe tei olo tei se kaijak phinai nangkhe. Oisa next year rogo uansugwi tongo tei se kaijaknai. Hwnkhe video rok bo sailiya tangwi hwnkhe ani bunung phaiyak ang tei video khaiya hinwi tongmani. Sok paikha, khabo khaikha video. Hwnkhe norok bo aswk hamya rok ta sadi. Baksa jaga, kun jaga over rok wng thangna video rok. Ang uansugwi naikha. Hwnkhe aswk chwngno aswk mohai rok aswk ta ta hindi. Abo aswk hamya rok bo. Baksa hinna muchungnai rok khe hindu. Do hinna tabuk kok Tripura tai do ano borok. Do hinna. Tu majak mat karo. Hwnkhe amono bo bo hai chek uansukgo do. Norok khe hin tongnai o bini bwsai phaikha, tamo tamo rok sao, media rok le bo haino sao, bo ano bo chengra thugo. Ene kun sanda muchung? Ang chengra da uansuk tongo no. Kun sanda muchung? Manai la, face to face chengra. Do. Khe nwng bwsa bwsa borok hinai, sadio tang khobor ya hinwi. Norok ni o tomong bai khobor to durer kotha. Khobor to durer kotha. Aswk khe hika. Tei samtwi khe ta hindi. Hina muchung khe ba hindi, hina muchung ang tei kunu sana muchung di ang aswk negative uansugo. Abo norok bo baksa baksa borok no mohai khe norok bo Masa borok samani ano Agartala phaikhe malai di. Biko kebo phaiya bwlasa. Ang to openly saka, ang oro tongo, phai sidi, malai sidi. Face to face sana muchung jakya. Ang bo hai phano walai na bo muchungya, walai na bo sok. Thangkha, bini jaga bo thangkha, lecture saka, lecture thangkha. Nini ba Sokuntala gana thangkha, oro thangkha. Onek bono saka do, ani bepar tei onek saka, onek bwrwi bo saka, chwla bo saka. Hwnkhe hai bo, mane bo kunu wngjaya. Hamjagwi se tongo, hwnkhe trust bo khaio, mohai tei bo wngna nango. Hai phano ang bo bai waisa se walalai. Bo bai waisa se walalai, kok khwnaya hwnkhe, bisi kok khwnaya. You know, 15 tarikh o khe khwna saka tong khe Bengaluru ang sinai aphuru khe. Wngkha. Aswk da, iko, norok ni okat, iko nai. Phaidi hinkhe bayapsong tei kaisa video nailainai, chini khoroksa takhuk bo sai khwna rikha jotono. hoja khe tongdi, jotono safety khe tongdi hwnwi nai nini robo ani robo wngwi mano mohai gothona hwnwi nai saka fraud tabuk aswk khe choli tongo scheme aswk khe tabuk fraud wngkha hinkhe norok kisa fraud bai kisa bahai khe baisi tongnai jotoni no mohai fraud wngwi mano hwnwi nai bo saka. O chini khoroksa takhuk bo sai khwna rikha, jotono sotorko khe tongdi hwnwi nai bini ro kaisa bairani kaisa number bini ro call phaikha. Hinkhe bo ako bo kok saka, abo bairani borok bono saka, nini ro tabuk ang kaisa ekbare urgent. Prothom a bairani borok saka, mane sinima hai khe dol hai khe aswk khe close, close hai khe mane nwng bai ang sinijak hai khe kok saka. Hinkhe nini ro tabuk nini account no tabuk 50,000 rang dai rohornai, nwng ano kisa send khai rohordi. Mohai hinwi nai saka, bo to saimanwi thangkha, mo fraud se hinwi nai bo saimankha, hinkhe bo kok saka, kok sainai domki rwkha, a je call khainai no, a je fraud khainai no bo domki rwnai kok saka, nwng tangwi mohai samung khai hinwi nai, erpore khe call cut khai ri rwkha. Bagwi bo kok saka chini Tiprasa rokno jotono no jotoni sagono mohai fraud call phai mano, norok kisa sotorko khe tongdi hinwi nai saka, hwnkhe bo information ri rwkha. Belai khe nangkukmani, chini khoroksa takhuk bo information mohai khe rwmani bagwi belai kheno hambai bono janogo, hwnkhe bai song nailai khe nai video chini khoroksa takhuk bahai khe fraud khaijakha. Hello guys, nono kaisa kok khe swngna, mane sana muchung mani ta. Ang thaising gym ni phaima se, mane ang gym ni phai phirok tongkha ta, phirokma se phone kaisa miss call mano ta, mane call khaikha no bo, miss call mano ta, hwnkhe olo khe ang call back khaikha ta, hwnkhe call back khaimani, phone tisaya, hwnkhe teisa bo ano call back khaio ta, hwnkhe sakha ta, "अरे, मैं ऐसा ऐसा आदमी हूँ, आप पहचाना?" बोला, मैं बोला, "नहीं पहचाना।" To hwnkhe sakha, "Are, chwng o jaga malai, o jaga malai o, Sasi Medical, tam jani bumung sama se do," hwnkhe olo khe ani bumung hai hwnkhe ang caller ID o track, mane call ID o mane check khainai kha ta, Truecaller o check khainai kha ta, hwnkhe aja hwnkhe Amjad Khan hinwi tam jani bumung phaio ta. Hwnkhe do ako sinikha kok saka, mane siniya bo sinikha kok saka ta, "अरे, कैसे है, वैसा है, वैसा है," hwnkhe dol hai kok sadi to bo. Khe last o khe tamo sade, ang Pune o se kaisa rang naphai phaimani, ani oro problem tongkha, nini oro account rang dano phai. Tam bagwi bano account rang dana sa, ha? Hwnkha khe ang saka, ang o tep chala saka ta. Joko ani 2 din swkang pura ATM bo pura block khaijak, pass kwmai thangkha mase. Do akon samale message just phone tongwi drop, phone tongwi drop, hwnkhe no 2 minute pore kheno teisa bo ano fraud khaina bagwi message rohor ta, ang nono screenshot do, screenshot no nai di ko jaga. Ang kangke omo khe message bo phaio ta, ya. Je kuno bank ba rang sobai hwnkhe bank hoite se message phaina bole. Bo sa ano bini o text khaimani message se edit khaimani message ta. Abo se ano rohor tiri kini. Iko nini 35,000 ang oko dai rohorkha. Hapkha bole hwnkhe. Hwnkhe ang swngkha, "Nwng sabo?" hinwi swngkha ta. "कौन है तुम? Without my permission तूने मेरे अकाउंट में पैसे कैसे डाला? और डाला भी है तो बैंक से आना चाहिए ना। तुम्हारा नंबर से तूने टेक्स्ट करके भेजा, चूतिया समझ रहा है क्या? ये बेवकूफ, हमको क्या बेवकूफ समझ रहा है?" Hinwi sakha. Oro khe phone han phasa tonwi rwkha. I abono chini borok rokno siya. Mane chini borok ya je siya borok no hwnkha khe omo khe siya salo. Are satka din twi wngjak kho. Nwng ano fraud khainani? Ha? Rang 1 taka phano nwng ano fraud khaimanani haja. Acha pai rang mankha. Rang mankha khe bo tamo le, tamo le khainai bo, ba khe bono ang rang rohornai. Bono ang tam dorkar se rang rohornai do sala. Ani permission sara bo ano ani account ba khe rang da, ang bono manas khai rijak. Ha? Mane fraud khaina bagwi da ang khe Google account bo ang check khaina mane bo kota mane, tam sanai, amount request rohor ta ang jodi pin number swkang khe no direct si bino rang thanai. Ta siya da salam tong sono aswk khe mane siya salam tongo ta borok no. So guys, norok bai sidi omo hai borok rok fraud rok. Nijini dol hinwi ahai hinwi kok sawana, hwnkha khe ahai ahai problem, problem to bini bo jekunu thai phano sanai do. Tobo phano problem sama pore no aphuru deny khai rwde, ang kunu khai miya, ning rang rohor tong rohor tong abo nini matter, ani rang khoksa phano ba Google o phano ahai phaikha hwnkhe, mane pin number ta rw ta. Rang hor, rang rohor rwkha hai khe by mistake khe obo hai khe phano, chini borok no specially sao, hwnkha hwnkhe borok abo fraud khaina bagwi se, pin number, pin account number request borok oko, Mane, oko rang request rohor ta borok. Mane request khe heno option tongo de, o Google Pay o bo. Hwnkhe pin number rikhe no abo sap thangmai janai. Aro no norok nai de, pin number jephuru phano ta sinde, sini nukya request rohor hwnkhe. So, abono ang khe to ta sai kisa aram nang tongkha amtwi kok rok, tamo khe bo ano to mane siya slam tongma tongo mukho. Acha, ahai rok bo fraud tong bwla hinwi ang uansugwi ma tongkha. So, jotono be careful, hwnkha hwnkhe jotono jen video nai rok no just ang khe tabuk khe fun ching, mane ang cheng cheng hai ma tongo se, obtrok, obtrok, obtrok ta. Hwnkha hwnkhe jotono hor kaham, good night, bye. Hinkhe bayapsong norok video nugwi mankhana chini khoroksa bukhukjwk Naithokti bo tabuk court marriage khai namani bo belai khe happy wngjak tabuk hinkhe norok kisa comment khainai sadi nwng bahai wngjakha bo court marriage khainai namani bini chwla bai hinkhe norok kisa comment khainai sadi hinkhe tei kaisa hinkhe chini khoroksa takhuk bo fraud khaijakmani norok kisa comment khai sadi jotono safety khe tongdi bo hai call phaikha hinkhe ekbare call cut khai ridi block khai ridi, a number no hinkhe eba romwi nai, a call receive khainai kutuk di, hinkhe fraud abo mohai tabuk fraud belai khe choli tongo, tabuk mohai khe bo them rogwi nai rang, kok simi nono aswk khe misti khe sawano bo, ekbare kok kaham kaham khe sawano, er pore khe rang. Nini ro tabuk rang dai rohornai 30,000, 40,000, 50,000, nini ro SMS phainai, hinkhe nwng er pore khe nwng bono rang dai rohorkha khe nini ses. Ya bagwi nai, SMS phai phano norok kuno rang ta rohordi. Hinkhe bayapsong tini ni bagwi aswkno wngsinai video, hinkhe next video o teisa malai phinai mohai information video, hinkhe tai interesting video norok teisa nai man phinai next video o, hinkhe jara subscribe khaijak hinkhe subscribe khai, tabukno subscribe khai nadi, like, comment tai share khai thani kwbang kuk o video no share khai rwdi bayapsong, hinkhe tini bagwi aswkno wngsinai next video o teisa malai phinai mohai interesting video. Tata.